Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate, roha nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Jalo hamu ma gogo dohot pandonganion ni Debata marhite hatana, asa didongani jala dipargogoi hamu mangula ulaonmuna siganup ari. Tarlehon Tuhanta i do nasa na pinangido ni rohamuna, molo di bagasan haporseaon hamu mangkirim asi ni rohana. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tabuka ma Bibelta manang Alkitab, hata ni Tuhan, sian surat sian Rom bindu 12 ayat 1 sahat tu 2. Naposo bulung adong? Adong mamboan Alkitab? Naposo bulung adong mamboan Alkitab? Nah, sude naposo bulung, sude naposo bulung na mamboan Alkitab, dibaca ma jo bahasa Indonesia, Rom 12 ayat 1 sahat tu, ala pendek do. Molo ganjang nangkin ndang pola husurup. Coba. Bahasa Indonesia. Rom 12, Roma 12 ayat 1 sampai 2. Satu, dua, tiga, ya. Tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Ya. Tajaha bahasa Batak, rap hita manjaha. Na paboa i ma hamu ale angka dongan, marhitehite asi ni roha ni Debata, pasahat hamu ma daginghmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinaholongan ni Debata, i ma hagalaon ni na marroha. Jala unang gabe sarupa hamu dohot portibi on, alai gabe imbaru ma hamu, dung muba pingkiranmuna, asa tau hamu manimbangi lomo ni roha ni Debata, i ma na uli, na hinaholongan dohot na sun denggan. Amen. Olat ni dosana. Salom. Salom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Molo goar ni minggunta hari Minggu, minggu na pa-21-hon, 22 dung Trinitatis. Tema ni minggunta, muliakanlah Allah dengan harta dan tubuhmu. Pasangap ma Debata marhite hamoraon dohot, boasa dibaen spesifik tema on, hamoraon dohot dagingmu, manang harta dan tubuhmu. Kan hera dung diarahon kan? Hera na iarahon tu dia maksudna. Pasangap ma Debata marhite hamoraonmu dohot dagingmu. Jadi hera lebih spesifik tema ni minggu on. Alai sebelum tusi, amang inang, na parjolo, didok do di 1 Korintus 6 ayat 1, tubuhmu adalah bait Allah. Ya, tubuhmu adalah bait Allah. Coba rap hamu 1 Korintus 6 ayat 19. Aha maksudna disi? Ya, na badia do anggo daging on. Ya. Di parroha hita, asa boi taantusi, boasa didokkon tubuhmu adalah bait Allah. Coba 1 Korintus 6 ayat 19, satu ya. Ndang diboto hamu, dagingmuna do joro ni Tondi Parbadia, 19. Naung jinalomuna sian Debata, ndada hamu nampuna dirimuna. Ya. Coba roha hita disi. Tubuhmu adalah bait Allah. Alani aha? Coba roha hita, sian panompaon pe, bahwa ditompa Debata jolma i, ya, segambar dan serupa dengan Allah. Jadi sebenarnya molo misalna didok pe hita laho mereformasi diri, molo re itu adalah kembali, forma itu adalah bentuk, kembali ke bentuk semula, kembali ke sumber utama. Parroha hamu da, unang jo pikiri hamu saonari na marlaok dosa dohot angka na ramun, unang jo. Parroha hamu jo molo didokkon mereformasi diri adalah, reformasi artinya re itu kembali. Forma itu adalah bentuk sumber utamanya. Nangkin hudokkon bahwa manusia itu diciptakan segambar dan serupa dengan Allah. Coba roha hamu da. Ditompa Debata jolma i tumiru rupana tudos tu pangalahona. I ma sumber utama. I ma pambuatan ni jolma i. diciptakan segambar dan serupa dengan Allah. Jadi asa mulak hita tu sumber asal. I do kan? Setuju do kan? Jadi tu sumber asalna nangkaning segambar dan serupa dengan Allah. Jadi asa mulak tu pembuatanna hian, tu sumber utama. I do makana didok nangkaning tubuhmu adalah bait Allah. Ala memang sian semula pe ditompa Debata jolma i, ya, tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Alai ala marlaok dosa nangkin nga lain be cerita kan. Ya, ala ni dosa, ala ni dohonon ma angka pangalaosion ni jolma, ya. Jadi nunga ramun, ya. Jadi na paling menarik nangkin didokkon, sebenarnya ingkon tabereng bahwa persembahan yang sesungguhnya adalah Yesus menjadi pengorbanan yang sesungguhnya. Jadi ndang adong be na boi laho pamalumhon jolma i sian dosa, dilehon Debata ma Anakna asa gabe persembahan yang sejati. Unang pikir hamu persembahanta on, ndang. Ingkon berpatokan sian Allah mempersembahkan Anaknya yang tunggal untuk menjadi tebusan banyak orang. Parrohahon hamu da. Jadi acuanna bahwa persembahan yang sejati adalah Kristus menjadi pelean pardengganon. Jadi i do na laho tabereng, amang inang. Ya. Jadi hita pe ala memang i do na paling umbalga. Spiritualitas paling tinggi adalah Yesus mengorbankan diri, mempertaruhkan nyawanya untuk tebusan banyak orang. Jadi unang iring hamu persembahan pelean sada dua tolu opat i do persembahan. Na asing i pikir hamu soal persembahan, ndang. Jadi Allah mempersembahkan Anaknya untuk menjadi korban, menjadi pelean pardengganon. Nah, alani i saonnari, amang inang, ndang tentang dirinta be saonnari. Anggo tentang dirinta do tajamitahon, i do kan? Anggo i hajolmaon dope. Nantoari pemuda-pemudi SR Ginting i na borhat i parjolo tu karya, aha do goarna i? Panti Karya. Hurimpu do panti asuhan songon na di hita on, na di Sampuran on, na di Balat on. Jadi molo didok misalna panti asuhan kan na so marama so marina do kan? Iya. Songon hita do normal. Beda on. Angka na disabilitas, na difabel, na so bereng hamu do. Tangis iba mamereng. Bahkan, aha do goarna i, Pak RT si Jarot mambaen kata sambutan, boi tangis mamereng. Irimpu imana do memang na jolma biasa songon hita na so marama so marina. Alai na sindrom Down, disabilitas, difabel. Ya bayangkon hamu ma. Misalna ro pe udan manirang bunga do halak i. Laho ilean hamu pe sagoni ndang na malum on, ninna halak i do pengurusna i. Ndang sagoni pe ilean hamu obat ndang na malum on. Jadi molo adong pe si, ise do si Jokowi, nga i di Jokowi. Di, nga i di man. Molo si Jokowi pe ingkon goarna. Anggo au. Anggo au, idokkon halak i do na marsahit hami son, ninna. Alai luar biasa, amang inang, Pendeta Robert Ritty, tingki i papunguhon angka jolma na songon on, alai idok angka jolma i ma i lagu boti, jolma na ritty ma Pendeta Robert on. Ala memang angka na songon on dipapungu. Hape maksud ni si Robert on bahwa angka na songon on do perlu dilayani. Au na salut na pengurusna disi do boi dilayani dengan baik. Na hormat-hormatan, amang inang, na ramahan, ate John. Na ramahan, na hormat-hormatan. Justru au bingung. Molo angka naposo bulung adong mambereng i, bersyukur ma hamu mandok mauliate tu Tuhan, pangke ma keadaanmi nang pe ibereng hamu nantoari jolma na terbatas. Bayangkon hamu ma. Ah, hurasa molo tabandingkon songon hita on, ndang adong be alasanmuna na aha be, na so bersyukur be. Ingkon bersyukur ma. Ala mamereng keadaan ni na di Hepata i, bahwa jolma na disabilitas, na difabel, alai boi berkarya. Adong do tong karyana, amang inang. Songon nidok ni angka pengurusna i, mambaen aha do halak i, adong, aha do goarna i, ia, adong kerajinan-kerajinan tanganna. Ndang holan songon i halak i hape. Na mangula, adong dope mangula. Bahkan idokkon na mapitung pe na tunanetra, alai boi dihapal keadaan disi, idia polisi tidur, idia lubang-lubang iboto. Hape ito nga mamereng pe boi masuk lubang kan. Jadi hampir, amang inang, au kagum, tertegun mamereng, Tuhan. Adong dope tingki di au lean ma marbarita na uli. Hupersembahon ma di, laho ma hami tu Sigumpar muse. Isi ma tempat pemakaman ni misionaris si Nommensen. Amang inang, dibaen disi, hidup dan matiku kupersembahkan untuk bangsa ini. I do kan, amang Fikar? Mangolu manang mate hape au, hupelehon ma diringkon tu bangso on. Bayangkon ma halak Jerman ro tu Tano Batak, lak mate di Tano Batak, isuan di Sigumpar. Martangiang au disi jala amang inang luar biasa, aha do goar ni, boasa ingkon sahat tusi, asa dipersembahon hita hape dirinta on laho hasangapon ni Tuhan. Ndang adong na asing. Coba bayangkon, bere tinggalhon imana negarana, tinggalhon keluargana, gitu kan? Sahat di Tano Batak, alai ingkon mate di Sigumpar. Boasa ingkon disi, hebat luar biasa kan? Au tangiangkon, sampe hupillit dope aha na i makam on. Mauliate ma di ompung da, ro tu Tano Batak laho mamberitahon Injil, asa gabe halak Kristen hami. Gabe pandita au gabe memberitakan Injil. Amang inang, on do na paling menarik. Ndang alai ingkon pandita. Alai nangkin hudokkon gabe ro Injil di Tano Batak alani si Nommensen. Amin do? Amin. Alani saonari amang inang, molo lemba dope hita mamereng keadaan on saonari 2003. Tung mansai godang ibaen Tuhan laho mangalehon tu hita haluaon dohot hangoluan saleleng on. I ma dalan ni Tuhan kan? Diutus sian Jerman ro tu Tano Batak laho mamberitakan Injil. Masalahna saonari amang inang, nga Kristen hita, alai holan on do. Dipengot hita torus asa marparbue haporseaonta i, hakristenonta i. Amin do? Amin. Itu na paling menarik. Tapilihon dirinta i gabe pilihan na khusus. Ya misalna ndang ingkon gabe pandita nangkin hudokkon, boi do misalna gabe halak Kristen na burju, na marparbue ngoluna. Ya, molo dison hucatat, boasa ingkon laho hami tu Hepata i, boasa ndang tempat na asing, boasa misalna ingkon ziarah hami tu pemakaman on. Ya dimaknai ma i sude. I do kan? Jadi marbarita na uli, marbarita Injil, nang pe muda-mudi. I do kan muda-mudi? Nang pe pemuda-pemudi mamberita Injil. Ya misalna aha cita-citamuna, dipersiaphon mulai saonari. Ya hudok do nantoari, lupa laho Karoa manjumpai pandita, nantoari ro pe au tu Hesa ni, ate amang guru. Hudok do ndang tarbayarmuna aha do goar ni ulaon pangkobasionki, dua ari hudongani alai. I do kan? Sian Hepata tu Laguboti, tu Sigumpar, tu Parparean, sampe mulak hari malam Senin. I do kan? Anggo so loja. Alai molo didok pe mauliate amang pandita, memang i ma tapersembahon. Jadi ndang diukur dengan materi, ndang. Jadi alani amang inang, coba jo bayangkon hamu, suku hamu angka naposo bulung. Anggo soal aha do goar ni, halak i ma mamboto. Alai na naeng dohononku amang inang, molo olo hita mempersembahkan diri asa marsangap marmulia goar ni Tuhan. Didok si Johannes 3 ayat 30. Biarlah aku semakin besar, tapi Kristus semakin, biarlah aku semakin kecil, tapi Kristus semakin besar. Didok songon on. Aha do goar ni, au lam gelleng, alai Ibana lam balga. Na paling menarik amang inang, molo olo hita parbarita na uli, beda do dohot barita na uli. Molo parbarita na uli media do i. Misalna songon au pandita, manang hamu sintua, manang hamu halak Kristen. I do kan, ndang porlu menonjol media na i manang parbarita na uli. Barita na uli do na porlu sahat tu sude jolma. Saonari on kan godang jolma menonjol, terlalu menonjol, manang aha do goar ni, terlalu dominan, ndang porlu. Makana didok John Lennon, vokalis ni The Beatles, didok songon on, agama Kristen ini akan punah, ajaran Kristen akan punah. Kenapa punah? Karena orang Kristen gagal memperkenalkan Kristus. Ai dirina do dipopulerhon. Coba bereng Johannes 3 ayat 30. Nga populer si Johannes, bereng hamu disi amang inang. Nga terkenal, sangat terkenal si Johannes Pembaptis. Alai didok ibana, na ro sian pudingku, mambuka tali sepatuna pe ndang tama au, inna. Na didokna songon on, biarlah Kristus semakin besar, tapi saya semakin kecil. Alana aha, didok ibana songon on, na umbalga na sian pudingku ro, i ma Jesus Kristus. Coba roham Johannes 3 ayat 31 ya. Ya. Alana aha do si Mahatma Gandhi songon on. I like your Christ, but I don't like your Christian. Alana bereng ibana songon on. Kalimat aslina songon on. Saya suka dengan Kristus, tapi saya tidak suka dengan kehidupan orang Kristen. Alana aha, ibereng ibana kehidupan halak Kristen ndang gabe sitiruon. Tapi Kristus menjadi acuan. Boi do ibedahon hamu, I like your Christ, but I don't like your Christian. Na marlapatan si, lomo do rohangku mambereng Kristus, ajaranna, gabe tiruan ibana, alai ndang lomo rohangku mambereng kehidupan halak Kristen. Alai bereng ibana bertolak belakang. Amang inang, on do na taparbahui, mereformasi diri. Nantoari tanggal 31 kan? Iya, adong tulisanku di Facebook, molo bereng hamu. Aha do goar ni, 506 tahun ma reformasi gereja. Iya kan? 506 tahun reformasi gereja, Martin Luther diperbaharui, aduh, back to the Bible, kembali kepada Alkitab, kepada firman. Kan selalu do molo reformasi gereja, Ecclesia Reformata, Semper Reformanda Est. Artina, Gereja yang diperbarui senantiasa memperbarui berdasarkan firman Allah. Jadi back to the Bible, kembali kepada Alkitab, sumber kebenaran. Jadi dirinta on ndang porlu sonarna na laho tajamitahon. Kristus i do na mangolu di hita, i ma tajamitahon. Ya. Kristus na mangolu di dirinta on, i ma tajamitahon, i ma tabaritahon. Asa luar biasa, aha do goarna i, marsangap marmulia Tuhan i. Jadi ndang soal hita be amang inang, soal hadirionta. Anggo soal hadirionta do sonari hajolmaonta, biasa do i. Alai na paling menarik, turpuk ni jamita on paingothon hita asa hita sude halak Kristen memberitakan tentang Injil, tentang Kristus, tentang kabar baik. Amin. Ya, soal persembahan on memang au pikir songon on. Dia do tumagon, opat hali marpelean, kan, molo misalna 2.000, dua hali opat sadia? 8.000. Daripada misalna sahali marpelean, alai 10.000. Iyo kan? Soal aha ma jo i cara-cara polanta on, au sai hupikir-pikir songon on. Unang ma jo pikir hamu soal hepeng na hudokkon, ndang. Soal caranta pe, porlu do tacoba taubah. Masa opat hali hita marpelean, misal kan? Molo hali 2.000 pe 4.000, berarti opat hali 2.000 berarti 8.000. Daripada huajak hamu sahali pe, alai kualitas ni persembahanna luar biasa, i do na humaksud. Misalna molo misalna kan 10.000 nangkin dibagi-bagi, kan boi diponcai gabe arga 2.000, gabe opat hali kan, gabe 8.000 do sebenarna, gabe motik kan. Daripada misalna sahali tabaen, alai berkualitas 10.000 contoh. Nah, tarsongon i ma na humaksud on. Boasa hita hitung-hitungan, boasa hita tawar-menawar soal masalah spiritual, soal masalah partondion, alai tu angka masalah na asing hita ndang tawar-menawar, hita ndang hitung-hitungan. Coba parrohahon hamu misalna parngoluonta on. I do kan? Boasa hita misalna tawar-menawar, hitung-hitungan laho mempersembahon diri on tu Tuhan. Au nantoari hubege sian pemuda-pemudi, amang ndang sude boi dohot on, alani aha? 110 hami amang, 70 boi dohot. Jadi 50, 40 nai tu dia? Ala songon on amang syaratna. Ingkon adong do, ingkon aha do goarna i? Unang adong absenna tolu manang aha do goarna i, paling otik ma tolu. I do kan? Baru songon i do. Syaratna, unang adong absen tolu. I do te? Tolu manang opat ndang boi, manang lima, apalagi ma lima. Minimal ma tolu. I do kan? Jadi hudok songon on. Beh, ai sitiruon dope pikir i kan? Jon di. Boasa bang inna. Ai seandainya ma ibaen Tuhan i syarat masuk surgo inna kan. Marminggu ho, unang adong absenmu tolu hali sataon inna. Hurasa nunga seleksi hita. Alai amang inang, bereng hamu, nang pe ndang didok songon i, alai didok songon on. Syarat untuk masuk ke dalam kerajaan surga harus hidup baru, harus bertobat, mereformasi diri. Bereng hamu Johannes 3 ayat 3. Ise jolma na so mangolu na imbaru, ndang mangolu sian bagasan tondi, ndang boi mamereng dohot bongot tu harajaon ni Tuhan. Lebih parah sebenarna amang inang. Na hudok nangkin kan molo misalna songon na ibaen ni PNB, muda-mudi, asa boi dohot, ingkon adong, ingkon aha do goarna i, unang adong absenna tolu. I do kan? Unang adong absenna tolu, manang opat, manang lima. Ndang boi inna. Jadi molo didokkon songon on, asa boi syarat masuk surgo misalna unang adong absenmu misalna selama sataon tolu. Alai ndang didok songon i, alai na paling menarik bereng hamu. Syarat untuk masuk ke dalam kerajaan Allah harus bertobat, hidup baru. Coba bereng hamu Johannes 3 ayat 3, satu ya. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, tutu situtu do na hudokkon tu ho, ia so tubu jolma sian ginjang, ndang tarbaen sai marnida harajaon ni Debata. Ayat 5. Jadi ninna Jesus ma, tutu situtu do na hudokkon tu ho, anggo so tubu jolma sian aek dohot sian Tondi, ndang habongotansa harajaon ni Debata. Ndang habongotansa. Ndang habongotansa. Jadi ndang boi bongot, ndang boi masuk. I ma syaratna. Jadi molo didok pe nangkin misalna, didok nangkin di situ kan, berarti gas dope pemuda-pemudi Kristen Batak na di Hesa Argentina on. Ndang boi dohot tu retreat i ala adong tolu, opat, lima absenna. Si Rizky, ndang boi dohot. Alana lima absenna amang, didok ma, bau, ndang boi tolong. I do kan? Ai adong do rencanangku laho mamboan ibana. Alai marpikir muse, anu gabe persoalan on, problema on, narangku. Dia nunga be, jadi na hudok songon on. Apalagi ma didokkon hidup baru, bertobat, asa boi masuk bongot habongotansa tu harajaon ni Tuhan. Amang inang, bereng hamu. Molo didok hidup baru, bertobat, lahir baru, on dope na paling lebih mantap. Ndang holan di gereja tetangga manang Pentakosta adong hidup baru, lahir kembali. Nah, di HKI pe, molo mangolu hita di bagasan hata ni Tuhan, hidup di dalam firman, mangolu di bagasan Tondi, i do jolma na bertobat, i do jolma na lahir baru. Amin do? Amin. Asa habongotansa boi dibereng harajaon ni Tuhan. On do na paling menarik, amang inang, ya. Ndang pola husuru hamu asa bibelun, ndang. Ya, molo na bibelun kan misalna songon saksi jabu be ro tu jabu-jabu te, kira so maragame to. Ndang pola songon i maksud. Burju pe hamu marminggu, burju hamu martangiang, burju hamu manjaha Bibel, burju mangula ulaonmuna. Bereng hamu amang inang. Ya, cara berpikirta songon cara pandangta songon nangkin na dokkon i. Boasa si Robert rintik nangkin, gabe dok do ibana rintik, alai papungu imana angka jolma na, arga ni disabilitasna. I do, gabe jolma na rintik do imana i da boboti. Alai hebat luar biasa ma. Cara pandang ni jolma iubah imana. Boi itampung imana sude angka jolma na disabilitas i, asa cara pandangta tu angka na songon i, asa berbeda. Soal cara pandang do amang inang. Molo mangolu na imbaru hita, pasti godang nai boi dope taulahon. Ya, nantoari hita holan na aha dope, aha do goar ni, holan na mamereng dope nantoari. Ndang na mangulahon dope. Paling na talean pe angka baju-baju i pe ndang ipake. Wah, mamake. Pe molo pas. I do kan? Na talean i nantoari paling hanya sekedar si aha dope. Ya, hanya kulit-kulitna dope. Ya, godang nai dope siulahononta. Apalagi dok nangkaning di Jakobus 4 ayat 15, bereng hamu disi, jolma naung di bagasan Kristus, ya, boi mambedahon idia na benar, idia na sintong, idia na so sintong. Coba ro hamu. I ma Kristen nang luar biasa partondion na mangolu. Jadi molo tabereng di Heber, Arking. Jakobus, Heber, sorry. Heber 4:15. Coba, unang salah. Aha didok di Heber 4:15, satu ya. Ai naung adong do di hita sintua simalim na tarbahen do manghilala di angka hagaleonta, tung na tarunjuk do ibana di saluhut songon hita, alai ndang mardosa. Ya, Heber 5:14. On pe dibahen na adong di hita sintua simalim na parbolon na mangalusi angka na marjangjang i, i ma Jesus Anak ni Debata, gomos ma tatiop naung tarpatupa. Heber 5:14, sampe ya. Alai sipanganon ni angka na rimpas, naung tarsomal-somal rohana, gabe malo mangolati na denggan sian na roa. Jadi kan didok songon on. Kristen makanan keras adalah dia memiliki panca indera yang terlatih, yang mampu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Panca indera kan songon on, adong simalolong, adong sipareon on, i do kan? Adong aha do goarna on, sude ma roha niba on. Jadi panca indera yang terlatih, yang mampu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Molo nung iboto hamu do ndang denggan, i do kan? Unang ulahon. Molo iboto hamu denggan, ulahon. Au pikir-pikir songon on. Boasa ma ison simalolong? Boasa ma ison sipareon on? Boasa ma ison pamangan on? Coba jo pikir hamu da. Letak, soal letak ma jo. Boasa ison simalolong on? Boasa ison sipareon on? Boasa ison si, aha do goarna on? Pamangan on. Jadi bege hamu, aha na tabereng, aha na tabege, pikir-pikiri jo, aha do goarna i, olah jo, rimang-rimangi jo, ipikiri, nyon iutok-utok on, baru dokkon. Coba, coba rongkop, adong asal-asalan do. Eh Tuhan, boasa tutu ison simalolong on, ison sipareon on, ison pamangan on, ison pikiran on. Aha na tabereng, aha na tabege, pikir-pikiri, rimang-rimangi, toho do manang ndang, baru hatahon. Anggo soal misalna na portibi on na mangkatahonon, biasa ai do kan apostel Paulus, nang sarupa hamu do, sarombang hamu do portibi on, inna kan. Alani sonari ingkon berubah. Ndang adong na asing, bertobat. Aha na tabereng, aha na tabege, aha na, aha do goarna i, na masa, pikir-pikiri, rimang-rimangi, baru dokkon. Makana dokkon jolo nidilak bibir asa didok hata, inna kan. Ndang asal ipandokkon, ipangultuphon hata. Jadi molo sonari amang inang, au jolma na martua ma, alani aha, memberitakan tentang Kristus, ndang adong tentang diriku, ndang. Makana molo ibereng hamu sonari songon semangatna, olat, berita na uli tentang Kristus, Injil do na huberita, ndang adong asing. Asa sahat hita tu surgo, amin do? Asa di hita molo sangiliring. I do na paling menarik tu ruput ni jamita on. Ya. Jadi molo soal dirinta dope tajamitahon, taberitahon, hal biasa dope, jala hal hajolmaon dope. Na baru na amang inang, adong sintua ni HKI par Bandung, lagi proses sonari pembangunan ni kantor pusat ni HKI, 12 miliar ma ilean hepengna. Na mambahen i asa sae. Coba-coba bayangkon hamu, kantor pusat ni HKI laos sae nga 90%, 2024 annon iresmihon. 12 miliar ma biaya mambangun i sian nol sampe tu tingkat opat. 2024 baru selesai. Ate amang guru. Bege amang do berita i? Hupikiri songon on. Au aha ma na hupersembahon? I do kan? Lak adong pe hurasa hepengku 1 juta, lak so barani mangalean i. Hitung-hitungan dope amang alian i. Adong jolma 12 M, sian awal, sian nol, sampe selesai kantor pusat ni HKI. Lama mutu siantar. Nga i nol sude na i nga laho selesai laho diresmion ma i 2024. Jadi targetna adong. Ia mauliate ma tangiang ni amang ephorus, amang sekjen, asa adong dilian i. I do kan? Pola tangiang na ndang asing. Coba jo amang misalna adong hepeng ni amang 12 M. Lehonon misalna tiba-tiba songon i da. Alai mungkin ma na lobi nama hepeng ni 12 M, mungkin nga 100 M. Alai hebat jolma na mora, dipilihon hamoraonna, dirina, laho mempersembahkan rumah Tuhan. Amang inang, au hupaboa on, na mandok songon on. Lak 10.000 pe lehon ho tu bagas joro i, molo ias roham, pelean na mangolu do i. I do na maksud, ndang ingkon 12 M lehononmu. I do kan? Alai unang hitung-hitungan, hita laho mambaen bagak, anggur do HKI on, asa bagak jabu ni Tuhan, rumah Tuhan, ke depan. I do na paling utama. Makana hujamitai hamu songon on semangatna, asa adong do hamu bonta, asa luar biasa hita memandang rumah Tuhan itu adalah ingkon luar biasa pengorbananta. Menurut nangkin, pengorbanan Kristus, mengorbankan diri, mempertaruhkan nyawa. Jadi hita ndang mengorbankan diri, mempertaruhkan nyawa. Alai paling tidak amang inang bereng hamu. Adong do hape sitiruon, na mora ni di Bandung i, ia na mora ma dohonon, kan, kan? Jujur amang inang, di atas matre do dibaen sian nol sampe tu selesai i 12 miliar. Ia Hutagalung dohot Boris Tompul. Ya, hebat luar biasa. Tatangihon ma, karena gerakan 10.000 i na ra dipasokan, ndang sahat be, dilehon do tong alai, ndang torus be lanjut, ala nga adong bersedia keluarga, ia Hutagalung boru Tompul, mampelehon i 12 miliar, kantor pusatnya. Ya mungkin tahun depan, nga boi pake kan? Nga boi manang multifungsi ni, boi rapot pandita, boi misalna angka rapot majelis pusat, dohot angka na asing. Hebat kan? Amang inang, on do na porlu di hita. Tabereng ma dirinta saonari. Unang pola misalna dao hita, alai huboan nangkaning, asa adong do gambaran di hita. Laho pe hami tu Hepata, na tu Laguboti, laho tu Sigumpar, dohot na tu Parparian, au marudung sejenak. Ndang adong dope hape hutuan na huulahon. I do kan hupersembahon. Alai tu joloan on, adong dope waktu. Marbarita na uli, memberitakan Kristus, John Lennon nangkaning, gagal memperkenalkan Kristus, alani aha? Amang inang, on do na paling menarik. Ala dirinta do na tajamitahon. Didok si Johannes nangkin, unang ma dirinta tajamitahon, alai Kristus ma. I do kan? Amin do? Amin. Ya, amang inang boru Siburian, molo mulak pe amang inang, anang Nasution, sian laut, dokkon ma tu imana. I do kan? Nga sahat barita na uli dison. Nang pe di laut imana. Molo adong waktuna, barita na uli ingkon mangolu di dirina. I do na paling menarik. Nang di dia pe pasangap ma Tuhan. Manang di laut, manang di darat, manang di udara, manang di dia pe hita, pasangap ma Kristus. Amin. Manang aha pe ulaonmu, pasangap ma Ibana. Pilihon ma dirim, i do pilihan na khusus. Soal materi nangkin amang inang, aha do i, soal parbue ni haporseaon do i. Soal silehonlehon tu gareja, soal parbue do i. Alai na paling menarik adalah persembahkanlah dirimu menjadi persembahan yang kudus, yang sejati. I do ibadah yang sejati. Amin. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan Jahowa, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Nunga dipangkulingi Ho hami marhite hataM, asa tongtong hami Tuhan gabe i ma ibadah na sejati. Jala tongtong hami dagingnami on gabe persembahan na khusus di adopanMu. I do dipaingot Ho tu hami Tuhan. Asa mamilihon dirinami, tongtong hami Tuhan mamuji pasangap goarMu na badia i. Mamilihon dirinami asa gabe inganan na khusus di adopanMu. Tuhan Jahowa, dilehon Ho tu hami Tuhan hataM na badia i, asa mian di roha nang pingkirannami. Asa tongtong hami Tuhan boi mambedahon di dia na denggan, lomo ni roha ni Tuhan dohot na so denggan. Tongtong hami Tuhan gabe Kristen makanan keras. Na tongtong hami mangulahon angka lomo ni rohaM dohot hataM di tongatonga ni ngolunami. Tuhan Jahowa, pasupasu hataM. Asa tongtong Tuhan mian di roha nang pingkirannami jala marparbue marlipat ganda parbuena. Dison do hami partangiangan di bagas ni Ama Fitri Nasution boru Siburian. Pasupasu ma Tuhan nampuna bagas on, Amang si Nasution dohot Inang boru Siburian. LehononMu di nasida Tuhan hahipason ni pardagingon nang partondion. Pasupasu nasida, tarlumobi Amang Nasution na di bagasan parkarejoan na di laut na bidang i. Padao angka parmaraan, asa tongtong dapotan haluaon dohot hahipason ibana. Pasupasu tong Inang boru Siburian dohot keluarga dohot ianakhonna, asa lehononMu angka na ringkot di tongatonga ni keluarga on. Tarlumobi Tuhan angka hahipason dohot angka rejeki, asa tongtong boi marlas ni roha marolopolop nasida. Jala paingot keluarga on Tuhan, mamilihon dirina tu bagas joroM, tu adopanMu, asa gabe pilihan na khusus. Tuhan Jahowa, hami pe angka ruas ni huriaM, paingot tongtong hami, asa tongtong hami di bagasan haporseaon dohot di bagasan hataM, na mangula holongnami siganup ari. Asa unang sarupa hami dohot portibi on. Alai adong ma hamubaon diri di hami. Asa tongtong hataMi Tuhan, na tongtong manuntun hami, mamboan hami tu hangoluan dohot tu haluaon i. Pasupasu hataM Tuhan asa boi diulahon hami di tongatonga ni ngolunami on. Pasupasu nang angka na niula ni tangannami, na di balian nang di huta na marragam angka ulaonnami dilehon Ho tu hami. Molo Ho mamasumasu, na otik i boi marlipat ganda marlompitlompit jaloonnami. Jala na otik i boi pangkonnami manghobasi di sude pargulut ni ngolunami. Angka ianakhonnami Tuhan na di bagasan parsingkolaan, na dosian hami na mangoli parkarejoan pe, na di bagasan parkarejoan, Ho ma na marmahan na parorot ngolunasida. Molo hurang malo pe hami Tuhan pasangaphon Ho di ulaonnami, di pargulmit ngolunami, ajari tuturi tiroi hami marhite TondiM, asa tu ari na mangihut, di sude ulaonnami holan laho mamuji pasangap goarMu na badia i. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.